Sa 1980 tháinig fear an seo go faointe abhainn na siúide. The hiúil sé cuasa na habhainn tre chroílár hibredáin is a raig díon cúntaí ba dhiire dá chrí. Dúchan na néise is a raig go puinte na siige. Fearsan, Annraoi Ó Liatháin, Stáit Seirbhíseach, scríobh, iascra agus gael. Agus go siag sé leabhar I dtíon chuirsís ar thros dar bhainm Cois Siúire. Mise Colm Mac Gearailt, Táimse chun aistear an Liatháin go leanúint. Ach mise, Táimse chun dul céim a bháin níos faoite, chun na farige is a raig go rainn dúáin. Cuirte ólas ar ealaíontóirí, ar cheoltóirí, ar Stáit Seirbhíseach, ar stairithe, ar thaiscéalathe agus ar nói ar fiadhúla agus mé ar Mhainistir Cois Siúire.